Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Kanal. A wéi der et wësst spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 40. Sou, lescht Kéiers war mer jo soust hei stoe bliwwen. Dat heescht, elo kënne mer géigent den Emilia jo kämpfen. Mär sinn Paldea Champion. An jo, kucke mer mol eng Kéier wat hei eng Kéier géint den Emilia. An hei feelt eis nach Cassiopeia. Soss hat mer sou direkt näischt méi dringend sou Missioun drop. Nee. Naja, da géif ech soen, fléie mer hei an d'Akademie. An da gi mer fir d'éischt d'Cassiopeia maachen. Ah, de Lowell waart scho schonn op eis. Nee, de Lewal war déi ganz Zäit eisen Direkter. Ween hat dat geduecht? Ech sinn onglaublech. Nee, komm. Natierlech si mer net iwwerrascht. Also ech mengen hien huet sech genee sou gutt verkleet wéi Team Rocket an der Anime Serie. Ech mengen du hues de ëmmer erëm direkt gesinn wien et war. Wéi hä? Nee definitiv ass et net. Ka jo net gläichzäiteg um Telefon a virun hei stoen. Okay. Ech kann et zwar net wierklech faassen, dass hie soll dann. Mee bon. Wann een et behaapt, wisou dann net? Muss een zwar wierklech soen, dann hat en awer wierklech puer Rollen do gespillt. En huet de Lewal gespillt, en huet Cassiopeia gespillt. Hundemon, solle mer eise Pokémon wiesselen? Wat hätte mer géint Hundemon? Si mer net sécher. Ech weess dass Kampf effektiv ass an ech menge Käfer ass och effektiv géint d'Donkelheet. Huele mer einfach mol eng Kéier eise Sulot hei. Nee, okay, well e jo Feier ass, ass Äerdbiewen. Rex Blizzard. Ähm, ja, do wär ech schonn vu Virdeel. Ech gi soen, mir wiesselen en an an mir ginn him einfach en Aufwecker. Ass méi séier als wa mer eis elo zwee, dräimol mussen treffe loossen. Okay, ziemlech staark Attack. Ah, schued. Voilà, an domadder hate mer, ech weess guer net wéi ech en elo soll nennen, eisen Direkter Leval Cassiopeia, Peia, ech, wéi gesot, ech sinn elo mol interessant wat hien eis verrode wäert. Wéi awer elo schlussendlech net? Jo mei, wat huet sech do eisen Direkter do fir Problemer agaang? Dat ass jo rëm ze vill. Mä jo, d'Missioun Cassiopeia steet jo nach ëmmer, vue que dass dat jo just eisen Direkter war. Dat heescht, mir sinn u sech dann nach ëmmer gespaant, wien dat schlussendlech ass. Guer kee Cours. Hei ass et. Sportsplaz. Ok, mir wëssen direkt wien dat doten ass. Hatt huet eis der erëmmer Dénger bruet. War esou e Schock net e bëssen onerwaart, mee jo. Na net. Ah, okay. Okay, d'Pokémon sinn awer u sech all geheelt. Dat war nämlech dat, wou ech mer grad onsécher war. Also ech muss éierlech soen, dat ass richteg komesch sech géint hatt ze kämpfen. Ech huele mol un elo wou Aquana kënnt, dass hatt da wäert héchstwahrscheinlech alleguerten Evoli-Entwécklungen hunn. Voilà, an domadder hate mer et dann och besiegt. War richteg interessante Match, also zumools well hatt jo lauter Evoli-Entwécklungen hat. Ok, begeeschtert ass et net grad, dass et verluer huet. Also ech muss éierlech soen, déi ganz Geschicht hei vun Team Star an esou war richteg interessant, war ass eng komplizéiert Thematik bei Mobbing natierlech. Selbstverständlech ass et en No-Go, ech mengen witzeg ass et just wierklech wa jiddweree laacht. Mee also ech muss soen, top, top. Och déi ganz Raids a Kämpf. Ech war just elo zum Schluss wierklech e bësse verwirrt. Natierlech eisen Direkter dee seet, dass hien dann och nach de Big Boss ass. An dono steet hatt hei an hatt ass schlussendlech de Big Boss. Okay. Si mussen Team Star net opléisen an si fléien och net vun der Schoul. Also ech muss wierklech soen, dat doten ass, genau wéi et elo hatt grad seet, ass eng Win-Win-Situatioun. Gitt är Bescht. Oh, elo si mer scho bei eis an der Kummer, okay. An elo späicheren ech virun dass d'Regie hannert mech nach ëmbréngt, well mir si scho längst iwwert der Zäit eraus. A mee et huet sech awer gelount fir déi cool Geschicht vun Team Star. Also ech muss soen, ech sinn och ëmmer faszinéiert an liicht geréiert vun deem Ganzen. Mee jo, op jiddefalls, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner Le Réserve net vergiessen an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!